Mo apel Lisby Elysée. Mo ne le 24 zilye 1953, dan Perroz Banous. Mo papa ne dan Sizil, mo mama ne dan Perroz Banous. Mo bann gran fami osi ti ne laba. Mo fer parti delegasion morisienn. Mo pe rakont tou mo soufrans depi ki mo'nn derasine lor mo zil paradi. Nou kontan ki Lakour Internasional pe akout nou zordi. E mwa, mo konfian ki mo pou retourn dan mo zil, kot mo'nn pran nesans. Dan Chagos, tou dimoun ti ena so travay, ti ena so fami, ti ena so kiltir. Me nou ti manz tou seki fre. Bato ki ti sorti depi Moris ti amenn tou nou bann marsandiz. Nou ti gagn nou rasion, nou ti gagn tou seki nou neseser. Nou pa ti mank nanye. Dan Chagos, tou dimoun ti viv enn bon lavi. Me enn zour, ladministrater ki finn dir nou ki nou pou bizin kit nou zil, kit tou nou lakaz, nou ale. Tou dimoun pa ti pe kontan, zot ti ankoler, kifer inn dir nou bizin ale. Me nou pa ti ena swa, pa'nn les nou kone kifer. Ziska zordi nou pa kone kifer nou pe bizin ale. Me apre, bato ki ti pe amenn manze finn aret vini. Nanye nou pa ti ena pou manze. Okenn medsinn, okenn nanye. Nou'nn pas bien mizer. Me apre, enn bato ki'nn vini apel Nordver. Ladministrater ki'nn dir nou ki nou bizin anbarke. Kit tou nou bagaz, kit tou seki nou ena. Pran zis nou linz, nou ale. E sa, bann dimoun ti bien ankoler ki fer sa. E kan fer sa, fer sa dan nwar. Nou anbarke dan nwar pou nou pa trouv nou zil. E kan nou finn anbarke dan sa lakal bato la, ek move kondision. Nou ti kouma enn bann zanimo, enn bann esklav dan sa bato la. Bann dimoun ki ti pe mor ala sagrin dan sa bato la. E mwa, sa lepok la, mo ti ansint 4 mwa. Bato la finn pran 4 zour pou li ariv Moris. Me kan inn arive, mwa, mo zanfan finn ne e li finn mor. Mo dir kifer mo zanfan finn mor, parski mo'nn tromatize dan sa bato la. Mo'nn gagn boukou traka, mo'nn boulverse. Akoz samem ki kan mo zanfan finn ne, li mor. Mwa, mo dir, nou bizin pa perdi lespwar. Nou bizin mazine ki enn zour nou pou retourn dan later kot nou ne. Mo leker pe soufer e mo leker ankor atase avek mo zil kot mo ne. Me personn ki pa ti a kontan tir zot dan zot lil kot zot inn ne, pou derasinn zot kouma enn bann zanimo. E sa fer leker fer mal. E mwa, mo dir, lazistis bizin fer. E mo bizin retourn dan mo zil kot mo ne. Eski ou krwar pa fer leker fer mal, kan enn dimoun derasine lor so zil, kouma enn zanimo, pa pe kone kot pe amenn ou? E mo bien sagrin ziska zordi, mo pa kone mem kouma mo'nn sorti dan mo Chagos. Inn fer nou sorti par fors, e mo bien sagrin. E mo larm koule toulezour, mo mazine ki mo bizin retourn dan mo zil. Mo dir mo bizin retourn dan mo lil kot mo ne, e mo bizin al mor laba, e kot mo bann granparan finn antere, dan nou landrwa kot nou pran nesans e dan nou zil natal.